fyonda like, usige na comment yawe, uheze ufyonde na subscribe kugira ngo ugumane natwe kumwanya kumwanya. Alo. Yasuye kubaramutsa mwebwe mwese mukunda gukurikirana Bujahi TV. Ijwi naryo ni Cedric Shakunyite CK. No munsi ndabafitiye bishasha bikomeye mutari muzi. Bandanya ugira subscribe canke sabone imbere ucubona agakengeri hama ucufyonda ko gusa ga click bandanye bikurikiranira bishasha hamwe na Bujahi TV. No munsi rero turababwira bishasha bikomeye cyane mu bijanye n'umupira w'amaguru, umupira bita football, umupira ukundwa cyane kwisi yose. Uti none ibintu vyagenze gute ngo habeho ibintu vy'ama carton rouge, ama carton jaune, cyane dukunda kubona babiha ku muntu yagize ikosa muri urwo rukino. Ukuntu bimeze rero sukundi, hari kera abantu bakinye ya mipira bayita amafedera rimwe muri quartier murayibona. Umuarbitre ko hari kuvuza ku munwa avuga ngo wewe hagarika nguragize ikosa, ibintu oralement niko bavyita mu Faransa. Ivyo rero byaratuma umuntu ashobora kugira ikosa uvuze ntakumve akabandanya yiruka akabandanya ngo ntacabaye. Aho rero dushatse kuvuga ko hari mu 1960 ico gihe yari muri Coupe du Monde yahuje Angleterre na Argentine, aho umukapitene wo muri Argentine yagiri ikosa. Umukapitene nawe yitwa Antonio Ibarduratin yagize ikosa, arbitre aramuhagarika abandanya yigira yikinira yiruka, arbitre iramubabaza iramushavuza, muga mu nyuma yahejeje asohoka. Wa arbitre naho twamenyesha ko yari arbitre ico gihe yitwa Kenna Stone. Ico gihe rero byaravuzwe cyane n'abajejwe inkino z'umupira bavuga ati ibintu vraiment bikwiye guhinduka, nta kuntu umuntu wozura muhagarika agize ikosa akabandanya yiruka. Niho rero haca haza itegeko naho nyene ryavuye mu Bongereza, nibo bazanye iyo ide yuko bogira ikarta jaune ariyo baciye bita ngo attention, baca bazana na rouge nayo iyo baca bayita ngo stop. Ico gihe naho hari mu mwaka w'1970 aho cyashigwa ko igikumu ko gitangwe gukoreshwa, naho cyatanguranye na Coupe du Monde yabereye muri Mexique. Ico gihe niho byari ibintu bikomeye, ariho mubona ubu vyoroshe guhagarika umuntu agize ikosa avuga ati aravunanye canke agize iki, ukaduza hejuru utarinze no kuvuga kugira ntigishe ngo ntiyavuze ngo ntavyo numvise. Ubu aranabibona no ku maso. Tubandanye tugushimira wowe uri kurakurikirana Bujahi TV. Bandanye ugira subscribe canke sabone imbere uhari waga click hama ubandanye bikurikiranira bishasha na Bujahi TV. Fyonda like, usige na comment yawe, uheze ufyonde na subscribe kugira ngo ugumane natwe kumwanya kumwanya.